En primer lugar, tenemos que cortar 2 penquitas de maguey papalomé, que es el que está acá. Quitar la cáscara de tomate o tomatillo, unos 5 cáscaras de tomate o tomatillo o hasta más. Si es tomatillo, se puede poner unos 10 cáscaras de cada tomatillo. Y posterior a eso tenemos flor de botón, nosotros lo llamamos. Esta flor lo da una planta que crece a aproximadamente 1 metro a 80 centímetros. Hay en el clima frío, tiene color rosa o blanco. Entonces esta flor se ocupa, se agrega se ocupa 2 huesos de aguacate, ya sea aguacate verde o aguacate negro. De la misma forma se ocupa sal de la costa, se agrega al gusto, más o menos no muy salado, o sea, normal, depende del gusto de la persona. Entonces se conjunta todo este tipo de plantas que se tiene que agregar, se tiene que hervir en 1 litro de agua. Por ejemplo, esta penquita se tiene que cortar así la orilla para quitar las espinas, y se tiene que sacar así por pedacitos, hacerlo, rebanarlo más bien para que hierve bien. Entonces, después de que ya esté todo, pues ya se puede bajar, se puede tomar normal, se puede tomar así como agua, un poco por las mañanas, mediodía, por la tarde. En este momento voy a preparar ya para que también ustedes se den cuenta que sí es necesario tomar esto cuanto se requiere, porque pues hay lugares donde no podemos encontrar médicos, hay lugares donde no hay cómo trasladarse al lugar donde hay clínica o así. Pues aquí ya lo tenemos ya hervido aquí. Ahorita ya se hirvió, ya se preparó. Entonces lo que queda es esperar que se ponga un poco tibio para tomarlo, porque así como está, pues no lo pueden tomar porque está muy caliente. Y por lo regular tenemos que tomarlo un poco tibio para que apoye a descongestionar las vías respiratorias, porque es muy necesario tomarlo así, porque pues por lo regular cuando hace frío o cuando se moja uno es cuando nos ataca este tipo de tos, pues. Y es todo por esta tarde. Gracias por escuchar, por compartir este video. Por si hubiera alguna duda, algo más que informar, recuerden que nosotros estamos disponibles. Entonces esta tarde pues decidimos preparar esto porque sí nos está atacando la tos, y es necesario pues dar a conocer a ustedes, ¿no? Porque eso es lo más bonito, compartir. Y así también ustedes, espero que si tienen alguna otra receta de esta enfermedad de la tos, pues también lo pueden compartir, y pues vamos a tener más que preparar para atacar la tos, ¿no? Y eso es todo. Muchas gracias por todo. Hasta luego.